Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek gulai korma dagiang atau cancang karani khas Bukittinggi. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Nan partamo kito akan mambuek bola-bola dagiangnyo dulu. Ikonyo sanak, sadonyo bahanyo satangah kilo dagiang sapi cincang yo sanak. Kalau dunsanak punyo dagiang bulek, bisa dihaluskan dengan menggunakan blender dengan memasukkan bumbu sakaligus. Untuk bumbunyo sandiri, satu butia talua itiak, bisa dunsanak ganti jo talua ayam. Tigo siung bawang putiah yang ukuran agak gadang, sudah tu kito haluihkan. 1 sendok makan tapuang maizena, 1 sendok makan tapuang tapioka. Iko gunonyo untuk manginyalan bola-bola dagiang kito. Royco sapi sacukuiknyo, lada merica bubuk sacukuiknyo. Balun kito maracik bola-bola dagiang kito ko sanak, kito angekan aia di panci dulu. Kiro-kiro banyaknyo sagiko ya sanak. Sudah tu gunokan api yang paling ketek saroman ko. Sudah tu baru kito racik bola-bola dagiang kito. Masuakan dagiang ka dalam wadah sanak, tambahan bawang putiah, duo tapuang sanak. Iko ampia samo jo kito mambuek bakso ya sanak. Sudah tu tambahan lada merica bubuk kiro-kiro satangah sendok makan. Nah, sabanyak ko. Masuakan Royco raso dagiang sapi sagiko sanak. Sudah tu masuakan talua itiak. Aduk-aduk sadonyo bahan ko sanak sampai tacampua marato. Bedanyo jo bakso sanak, kalau bola-bola dagiang kito ko memang full dagiang, tapuangnyo cuman 2 sendok, kalau bakso agak banyak tapuangnyo. Sudah tu untuk mambulek-bulekkannyo, ambiak saketek adonan ko sabanyak ko lah sanak, sudah tu bulek-bulekan jo tangan. Nah, saroman ko kiro-kiro sanak. Sudah tu baru kito masuakan ka aia yang alah kito angekan tadi. Nah, saroman ko, lakukan ko taruih sampai sadonyo adonan ko habis. Ado juo urang yang mambuek bola-bola dagiangnyo ko indak diabuih dulu saroman ko sanak, langsuang dimasuakan ka kuah santan, itu indak juo baa doh sanak. Tapi kalau Uni, salera Uni, Uni labiah suko untuak maabuihnyo dulu saroman ko, alah kareh bola-bola dagiang ko, beko baru Uni masuakan ka dalam santan. Kalau aia ko ampia malagak, langsuang matikan api sanak, dan ikolah hasilnyo. Salanjuiknyo kito akan mambuek kuah gulai korma lai sanak. Ikonyo sanak sadonyo bahan-bahannyo. Untuak bumbunyo, satangah on langkueh sanak, sipadeh saruweh, tigo siung bawang putiah ukuran agak gadang, bawang merah satangah on, katumba satangah sendok makan, lado bulek satangah on, iko kito balah duo sajo beko ya sanak, jo pisau. Sudah tu daun salam tigo alai, daun limau duo alai, sarai sabatang, beko kito tokok sajo. Sudah tu asam jawo sabungkuih ketek ya sanak, buah palo ciek, kapulaga anam buah, cangkeh tigo buah, pekak atau bungo lawang tigo buah, sudah tu kayu manih duo buah. Ko untuak manumih ya sanak, duo siung bawang putiah, ampek siung bawang merah. Sudah tu ado Uni tambahan kantang sabagai pelengkap sanak, tigo buah, kito balah-balah saukuran ko. Sudah tu soun sabagai pelengkap juo sanak, beko gulai kito ko lah ampia masak baru kito masuakan. Sudah tu santan sabanyak 2 liter dari ciek karambia ukuran paliang gadang sanak. Sudah tu garam jo kaldu bubuk sacukuiknyo. Kini kito aluihkan bumbu ko lai sanak, saroman biaso. Masuakan sipadeh jo bawang putiah, tambahan saketek garam, sudah tu langsuang masuakan katumba juo, kito giliang sakaligus. Tambahan bawang merah. Sudah tu tokokan juo langkueh jo sarai sakalian. Kini lansuang kito tumih lai sanak, tambahan minyak saketek, sudah tu angekan sanak. Lah angek minyak ko, masuakan bawang merah, bawang putiah kito yang lah kito iris tadi. Tumih bawang ko sampai harum. Lah harum bawang kito ko, masuakan bumbu gileng kito tadi, tambahan langkueh dan jo sarai. Masuakan daun limau jo daun salam. Sudah tu masuakan bumbu kariang kito tadi, dari mulai kapulaga, cengkeh, pekak, kayu manih, dan buah palo. Buah palo ko supayo kalua rasonyo sanak, tokokan saketek, sudah tu baru kito masuakan. Kito tumih baliak sabanta, sudah tu baru kito masuakan santan. Aduk-aduk santan kito ko supayo ndak pacah santan. Sudah tu masak santan ko sampai mandidiah atau manggalagak. Salagi kito manunggu santan ko manggalagak sanak, balah duo lado bulek kito tadi, saroman ko. Iko kito masuakkan beko 5 minik sabalun kito mamatikan api. Ado juo urang mamasaknyo dari awal, jadi mamasuakan santan lansuang dimasuakan. Tapi kalau manuruik Uni, itu akan mambuek lado ko manjadi layu ya sanak, bantuaknyo ndak rancak nanti. Nah, saroman ko ya sanak, ko yang lah jadi. Sudah tu, asam jawo ko kito agiah aia sanak. Kito ancua-ancuan saroman ko sanak. Beko yang akan kito ambiak aianyo sajo, kito sariang dulu, sudah tu baru kito masuakan ka dalam gulai. Kini santan kito ko lah manggalagak sanak. Kito padian dulu sampai samparono manggalagaknyo, kito aduk-aduk taruih. Sudah tu baru kito masuakan bola-bola dagiang kito tadi. Sakalian kito masuakan kantangnyo sanak, tapi Uni mohon maaf ya sanak, kameranyo ko agak talampau kateh, jadi indak nampak wakatu mamasuakan kantang, tapi tetap kito masuakan kantang sanak. Sudah tu kito masak gulai kito ko sampai kantang kito ko manjadi lunak. Kalau santan kito ko alah kalua minyak sanak, agiah garam kiro-kiro 3/4 sendok makan sanak. Sudah tu di siko Uni manggunokan kaldu jamur. Kaldu jamur ko ampia samo jo kaldu bubuk ya sanak, saroman Royco atau Masako. Kalau ndak ado kaldu jamur, tambahan Royco raso sapi. Agiah satangah sendok makan, sudah tu aduk-aduk dan tunggu sampai kantang kito ko manjadi lunak. Kalau kantang kito ko alah lunak sanak, masuakan aia asam jawo kito tadi. Sariang aia asam jawo ko, sudah tu takan-takan jo sendok atau jo garpu supayo aianyo turun. Untuak bara agak an pasnyo sanak, bisa dicubo sajo, kalau maraso kurang, bisa ditambah. Sudah tu sakalian kito masuakan lado bulek yang kito balah-balah tadi. Tambahan jo soun sakalian sanak. Masak kiro-kiro 5 minik lai sanak, sudah tu lah buliah kito matikan api. Artinyo gulai korma kito ko alah masak, alah buliah kito sajikan. Jan lupo untuak dikoreksi raso yo sanak, kalau misalnyo ado bumbu yang kurang, tinggal ditambahkan sasuai salero. Kebetulan iko bumbu yang iko lah pas. Kini lah buliah kito sajikan lai sanak. Iko nyo sanak, gulai korma dagiang atau cancang karani khas Bukittinggi. Sadonyo bahan dan resep alah Uni sabuikan, bagi dunsanak nan nio mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video Uni, basuo baliak wak jo video Uni salanjutnyo. Bagi dunsanak yang baru sajo bergabung, silakan klik tombol subscribe, like, share, dan komen. Iko penampakan bola-bola dagiang yang lah Uni balah sanak, di dalam itu full dagiang. Mambalahnyo ndak susah lunak sanak, tapi nyo ndak pacah di dalam gulai. Rasonyo pas sanak, asinnyo, gurihnyo, maricanyo, sadonyo bumbunyo pas. Silakan dicubo yo sanak. Sakian sajo resep hari ko sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.